ោកស្រីនិងប្រិយមិត្តស្ដាប់ការអធិប្បាយព្រះបន្ទូលព្រះសូមអរគុណលោកដែលមានព្រះគម្ពីរសម្បានបើកដល់គម្ពីររ៉ូមជំពូក8ខ្ញុំបានខ5និងខ6ពីព្រោះអស់អ្នកណាដែលតាមសច្ឈាមនោះគិតតែខាងសច្ឈាមតែអស់អ្នកណាដែលតាមព្រះវិញ្ញាណនោះគិតតែខាងវិញ្ញាណវិញសម្បត្តិកំណត់ខាងសច្ឈាមនោះជាសេចក្តីស្លាប់ទៅទីតែកំណត់នៃព្រះវិញ្ញាណនោះទើបជាជីវិតនិងសេចក្តីសុខសាន្តវិញសូមបានសរុបចិត្តអធិដ្ឋានដើម្បីនឹងសូមប្រពោព្រះក្នុងការដែលយើងនឹងសិក្សាព្រះបន្ទូលព្រះអង្គជាមួយគ្នានៅពេលនេះព្រះយេស៊ូវអាចបង្គំអរព្រះគុណព្រះអង្គនៃទ្រង់ព្រះទីនៃបង្គំយើងខ្ញុំបានរំលឹកពេលចូលមកថ្វាយបង្គំព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះវិហារបស់សពបង្ទ្រូងសូមទ្រង់សពប្រតិមានបន្ទូលម្ដងចិត្តបង្គំយើងខ្ញុំតខ្លួនម្នាក់ម្នាក់តាមរយៈការសិក្សានៃព្រះបន្ទូលព្រះអង្គនៅថ្ងៃនេះទូបង្គំអរព្រះគុណដែលសូមអធិដ្ឋានទូថ្វាយក្នុងព្រះនាមដ៏មានអំណាចពិសេសណារបស់ព្រះអង្គគឺជាព្រះនាមព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនមនុស្សគ្រប់គ្នាដែលបានកើតមកហើយបានរស់នៅលើផែនដីនេះគឺយើងបានប្រើគំនិតសម្រាប់ជីវិតរស់នៅជារៀងរាល់ថ្ងៃកាលណាប្រើគំនិតគិតបានត្រឹមត្រូវគឺនាំឲ្យជីវិតរស់នៅបានល្អផ្ទុយទៅវិញបើប្រើគំនិតគិតមិនបានត្រឹមត្រូវទេជីវិតរស់នៅក៏មិនបានល្អនោះដែរនៅក្នុងបទគម្ពីររ៉ូមជំពូក8ពីខ5រហូតដល់ខ11សាវកូលោកបានសរសេរបញ្ជាក់ឲ្យយើងបានដឹងពីគំនិត2ដែលផ្ដល់មកនៅលទ្ធផល2យ៉ាងខុសគ្នាដែលព្រះទ្រង់សព្ទារតីឲ្យមនុស្សគ្រប់គ្នាត្រូវតែមានការយល់ដឹងមានការជ្រើសរើសហើយត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្នសម្រាប់ជីវិតដែលរស់នៅថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនលោកបានសិក្សានៅមេរៀនមួយដែលមានចំណងជើងថាជីវិតក្នុងព្រះវិញ្ញាណតើអ្វីខ្លះដែលតាក់ទងទៅនឹងជីវិតក្នុងព្រះវិញ្ញាណហើយតើលទ្ធផលនៃជីវិតដែលរស់ក្នុងព្រះវិញ្ញាណនោះនឹងនាំមកនៅលទ្ធផលយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះទីមួយដើម្បីនឹងឲ្យយើងអាចនឹងស្រួលនឹងយល់ដឹងអំពីជីវិតខាងឯវិញ្ញាណគឺយើងអាចនឹងពិចារណាមើលអំពីគំនិត2ដែលជាគំនិត2ប្រភេទដែលខុសគ្នានៅក្នុងខ5ដល់ខ8នៅក្នុងបទគម្ពីររ៉ូមជំពូក8ពីព្រោះអស់អ្នកណាដែលតាមសច្ឈាមនោះគិតតែខាងសច្ឈាមតែអស់អ្នកណាដែលតាមព្រះវិញ្ញាណនោះគិតខាងឯវិញ្ញាណវិញត្បិតគំនិតខាងសច្ឈាមនោះជាសេចក្តីស្លាប់ទៅទីឯគំនិតនៃព្រះវិញ្ញាណនោះទើបជាជីវិតនិងសេចក្តីសុខសាន្តវិញព្រោះគំនិតខាងសច្ឈាមនោះរមែងទាស់ទៅទឹងនឹងព្រះត្បិតមិនចោះចូលនឹងក្រឹត្យវិន័យរបស់ព្រះទីក៏ពុំអាចនឹងចោះចូលបានផងពួកអ្នកដែលនៅខាងសច្ឈាមនោះពុំអាចនឹងគាប់ព្រះហឫទ័យដល់ព្រះបានឡើយនៅក្នុងខគម្ពីរនេះសាវកពូលលោកបានបញ្ជាក់ឲ្យយើងបានដឹងអំពីជីវិតដែលត្រូវរស់នៅតាក់ទងទៅនឹងខាងឯវិញ្ញាណហើយនៅក្នុងជីវិតដែលតាក់ទងទៅក្នុងខាងឯវិញ្ញាណនោះគឺតាក់ទងទៅនឹងគំនិត2ដែលខុសគ្នាគ្រប់ទាំងសកម្មភាពនៃមនុស្សដែលធ្វើក្នុងជីវិតដែលរស់នៅគឺសុទ្ធសឹងតែចេញមកពីគំនិតដែលគិតដើម្បីនឹងទៅទីកន្លែងណាមួយគឺយើងគិតថាទៅឯណាទៅទីណាដើម្បីនឹងធ្វើអ្វីមួយគឺយើងគិតថាត្រូវធ្វើអ្វីដើម្បីនឹងនិយាយពាក្យណាមួយគឺយើងតែងតែគិតថាតើត្រូវនិយាយពាក្យអ្វីជាមួយគ្នាជារៀងរាល់ថ្ងៃដែលអស់បងប្អូនទទួលទានម្ហូបអាហារយើងតែងតែគិតថាតើត្រូវធ្វើម្ហូបអាហារណាមួយដើម្បីនឹងបរិភោគហើយមានការជាច្រើននៅក្នុងជីវិតដែលរស់នៅប្រចាំថ្ងៃដែលយើងតែងតែគិតដើម្បីនឹងធ្វើការទាំងអស់នោះ
na kết ban trầm trời nó mời tự tuôn ban này là tập hợp là ô nơi không kết ca để dựng thừa nô tuy tư vinh bởi kết mình ban trầm trời tế là tập hợp này ca để dựng thừa nô có mình ban là ô đa nơi không bắt công bí rôn chung phục rộng bay khó pram đòi khó rộng bay sẽ vẹp phô lô ban bình chế ông bí công nít bí giang để kết hỏi công nít nô cứ chế công nít để kết tuy khó hoàn bị kìa mũi cứ chìa cầm nít để kết khang sạch chìm hỏi mũi tiết cứ chìa cầm nít để kết khang ai bị nhìn cầm nít để kết khang sạch chìm cứ chìa cầm nít để kết tam cầm nít rộng bọc hồng mà nô bọn đai cầm nít khang ai bệ bị nhìn cứ chìa cầm nít để kết tam cầm nít rộng bọc hồng bệ cầm nít rộng bọc hồng mà nô cứ chỉ cầm nít để chuộc nơi khôn ông bẩm bự bạc cái này những kết tam cầm nít rồi bắp phong mình nấu cứ nom ở từ tu ban là tập hòa một chia là tập hòa để chuộc khôn ông bẩm bự bạc vận tay cái này ở luôn ổn kết tam cầm nít rồi bắp phong bẹ cứ nom ở luôn ổn từ tu ban là tập hòa cứ chỉ là tập hòa để chỉ biết để ruột bì bẩm bự bạc nơi khôn bắt công bì Galati chấm bút pram ban bên chia ở dương sưu lưng dư lòng bì Paul Play này chỉ vật là bằng một đầu dương mũi cứ chỉ Paul Play này chỉ vật đã kích thơ tam cầm nết hàng sạch chim chỉ cầm nết là bằng một đầu để cho nơi ông bờ bám và này mũi tiết cứ chỉ Paul Play này cầm nết để kích hàng ai bị nhiên cứ chỉ Paul Play là bằng pre bị nhiên nơi không Paul Play khang sạch chim nơi khôn bật công bì Galati chung bụt pram khó đọc rộng buôn khó mập hay hay đang khó mập hay mùi rí ai kết ca khang sạch chim nó bà gọt cho bà hỏi cứ chia sạch đầy cầm phát xa hai xmón xmọc cốp á à phía thay bằng công rụt bré môn ở cúng sân ốp nía chú bà gái chân ní cầm hấn tốt tên nía bạc bay tròn nén cặp sầm lam promet si phật chul nâng ca bay tiết đại sờ điên nâng sực đầy tiền đi phong nấy cứ chia Paul Play nấy công nít để kết khang ai sạch chim cứ chia Paul Play khang ai sạch chim cứ chia Paul Play để chênh mờ pi ông bự bạp hỏi chấm buôn nẹt để kết khang sạch chim cứ Paul Play nom mờ nữ sực đầy slap nom mờ nữ Paul Play này sạch chim cứ chỉ Paul Play này ông bơ bạp vấn đề này không khó mà phải bí hay nâng khó mà phải bày bạn pháp như ông bí Paul Play khang ai bị nhiên nơi bê này dừng luôn nơi không chỉ biết khang ai bị nhiên nơi dừng kết khang ai bị nhiên luôn cứ chỉ Paul Play này bê bị nhiên và phong bê nơi không khó này pháp thả tại ai Paul Play này bê bị nhiên vĩnh nó cứ sạch đây sạch lãnh ông nọ mê trái phiếp, ọt mút, sâu phiếp, sọp bà rõ, sâu mọc tróng, sâu bột, hào, đừng khả nạn. Nơi bê đai mà nó kết khang ai sạch chìm, nôm ai bóng cát Paul Play, khang ai sạch chìm. Bị bố cà nà dương kết, mình dũ bàn màn, dương nâng thư ở vầy đại dương kết. Bên này bà sân chìa kết, khang ai bà bình nhìn. Cứ nó mà dương thư ở vây tạm cầm nít rồi bà phong bè cứ chế Paul Play để rùi phót bì Paul Play này sạch chìm nếu không mất công bì sơ phía sát châm buộc mà phải bấy khó bằng bì bàn pháp bà dương bàn đơn thả cả nam nẹ nam mà nét kết dàng nà nẹ nu cứ dàng nụ anh nếu không mất công bì sự phía sát bằng bộ nội lục đại miền bệnh công bí ai nâng bạc tiền chìm mùi khóng chúng phúc mà phai bấy nơi khăn ông khó phạm bí thật bất kỳ kích khăn ông chết dàng nã kê cò dàng nụ đại cả na mà nụ kích dàng nơi mà đây cứ kê chia mà nụ dàng nụ ai thật bất kỳ kích khăn ông chết dàng nã kê cò dàng nụ đại ca kích cứ bác bó tới nâng chi vết đua nơi rồi bà phong dương tàng mù cà na nẹ na kết bị à bị chì miền nẹ nô cứ chì mà nô đài thư kịch ca
bị chìm miên cái na nè na kết bị ca bị ba nè nô chìm mà nô đài bị ba chân nè na đại kết thả chư nè nô nâng ru nơi chìm mà nô đài miên à rầm kết chìm chư nè na đại kết thả miên nằm lay nè nô ru nơi trong chìm vết chìm mà nô đài ẩm miên nằm lay chấm buôn nè đại kết ông pi ca sầm lấp luôn mình yêu bà má nè nô nâng trò lọc tới chìm rút sáp bị buôn mình yêu bà má nè nô nâng rau ốc cá đầm mây nâng sầm lấp luôn ở bàn ca kết giang na dương nâng ban đôi chia ca để dương kết nô anh ba chia cái nam mình nô kết pi ca cọ mình yêu bà má nè nô chìm mình nô đại phơi ca cọ bạn bè sân chi ở lòng bồn kết âm pi ca lo mình yêu bà má ở lòng bồn nâng ban ruột nơi chìm mình nô đại phơi ca lo ari vị chi khmang sát trư robot phong pre hay có vị chi khmang sát trư này kri bò sát đại chi con pre vị tay tay ôi mình nô kết âm pi ở vây đại mình lo ari vị yo cụm nết robot phong dương chi sơ phum robot phong vi vi pra cụm nết mình nô ở kết khăng cầm hằng thấy khai óc sân khâm hỏi cái na dương anh nhát ở vị cho cầm nít rồi bao phong dương thuê chia sẻ mồi rồi phun rồi bao phong biến mình du và man dương thề từ khnông ở bài cò à cọ rồi bao phong à rẻ vấn đề prea truồng sắp ra rồi tới ở kri bo sát để chỉ côn bao phong prea bàn ru khnông chi vết đây là ở để dương ru nơi khnông chi vết đây là ở tại chập đầu ông pìa vậy chập đầu ông pì cà để kết cái na dương kết ở vây mũi mình du và man no mà dương thuê cà nụ sầm rập nè đại lui kì nè nu mình men tới lui phim tê cứ chập ra bị quật cất quật cất hói bằng quật rốt bị thi đang bị đừng lui nè để phơi cà acrot đi mũi đi mũi cứ mình men chỉ tu tới quật mình men tới phơi cà acrot phim nụ tê vấn đề quật chập ra cất thả tơ rốt bị thi na đang bị đừng phơi cà acrot nụ nè để phơi cà là ô có đôi cái nia cứ dừng kết thả ta thơ ca ở vây đang bày chìa ca đầy lọ bè truông sắp ra đất tì ở kri bò sát luôn khăn chi vứt chìa con bè đầy lọ ở chi vứt chìa con bè đầy lọ cứ chắp bà đông bị ca kết và chìa phong sắp ra đất tì ở dương bàn kết ông bì ca lọ cứ dừng ruông nơi khăn chi vứt khang ai bè cứ chỉ cầm nít đại phong truồng đặt nòm dương cầm nít kháng sát chiêm mình ai nâng cốt bè hà rơ tì rồi bọc phong bè bàn tì bàn chế phong sọc rơ tì ở dương bàn kích kháng ai bè bình nhiên chỉ cầm nít rồi bọc phong bè bình bàn chế nít nông kho bàm bì bàn bình chế ở dương bàn nâng thả phú cầm nít kháng sát chiêm nụ rồng mình tốt tự tưng nâng bè thế bất mình cho châu nâng kết bình này rồi bỏ bệnh tí có bụng ách nâng cho châu rồi bàn phòng cầm nít khang ai bị nhiên khóc bí cầm nít khang sạch chìm cả nam mà nút miên cầm nít kết khang sạch chìm cứ chỉ cầm nít kết nơi khăn ông bờ bạp sạch chìm bỏ phòng mà đâu dưỡng chuông nơi khăn ông bờ bạp bà chỉ cả nà kết cầm nít khang sạch chìm sẽ bẹp bố lục bàn bình chìa cho bạn thả cứ chia ca để tốt tự từng nâng bệ hồi mình ai nâng châu châu nâng kể bình này rồi bỏ bệ tí có bụng ai nâng châu châu bàn phòng đang bây ruột nơi không cũng nít khang ai bị nhìn cứ chỉ chăm ba dây trâu ca bệ bị nhìn rồi bỏ bệ nâng nôm dương nâng nôm ở dương bàn kích khang ai bệ bị nhìn hồi cả na bệ trong nâng nôm chỉ bệnh dương nôm ở dương kích ở vây để trở tạm bóng nông bệ hạ rợt tầy rồi bỏ phong bệ. Ở lùng bồn hai đường hiểm chỉ riêng rõ ngay dừng ruột nơi khăn ông chi vết để dừng kết. Dừng kết cho học trên đây. Bệ trung sắp rợt tầy ở dương bàn miên cầm nít kết bằng bì
hang ai bị nhiên cứ chia công nứt để đặt nom nói xa bè mà chỉ đừng bây nè alo vô nói đừng xong kết ở bay mũi đây mình lò dựng đừng phim thà mình mến chia công nứt đây rõng nó mà dừng kết đi mà là hỏi dừng ai nâng chắp ở đây không ai công nứt nốt vì chôn mà đòn công nứt dừng kết vì bố cả ná bởi xanh chi dương mình đau ở công nứt kháng sạch chiếm nốt vì chôn mà nông công nứt dừng mình dư văn mán nôm ơi dương miên chết đam bây đến thươi ca nốt hỏi mình dư văn mán nôm ơi dương tại thươi ca để dương kết nốt tí bi không chi vứt không bè bình yên cứ dương trời ca chỉ chăm bạch nơi ca công sẵn thất nơi bè bình yên bò rơi sọt nơi không khó bằng buôn hỏi nâng khó đọc nơi không bắt công bì rôm chấm bụng bằng bầy tại bữa sân chia bè bình yên nơi bè sẵn thất nông khá luôn nẻ rõ kìa nô nẻ rõ kìa mà nơi kháng sạch chiêm tiệt tê cứ nơi kháng bình yên bình bần tay bờ nẹ nạc miên bè bình yên rồi bọc bè kri nẹ nô mần mên chia rồi bọc phong truồng tì hỏi bởi sân chia bè kri sân thất không nẹ rõ kìa nô rục sạch bàn sạp đòi prua ẩm bư bà mên tay bình yên miên chi vật bình đòi prua sạch đầy sạch chân thơ đôi mà đách tầm bây ở dương tự tuôn bàn bè bình yên rồi bọc phong bè sân thất nơi khăn ông chi vật bọc phong dương nè để ông miên bè bình yên và phòng bè sân thất nơi không chỉ vật tế nè nô mần ai kết khang ai bình yên rồi bà phòng bè bàn tế cái bò sân cực nì trái bàn rùa nơi chỉ chỉ vật để miên bè bình yên bò sân bè sân thất nơi chỉ mùi bởi sân chỉ miên nè nà mà nè ác an thà chỉ cái bò sân bàn tay bà nè nô ông miên bè bình yên rồi bà phong bè sân thật nơi chìa mùi tí ca á an nú cư mình mên chìa ca á an trời nâng sẽ đi bật tí nơi không khó cùng bì ní bàn bình chế ở dương bàn nâng thá bờ sân chìa bè bì yên này bè sân thật nông khuôn nẻ rõ kì nế nú nẻ rõ kì nế mình kết khang sạch chìm tiệt tí cư nơi khang bì yên bình bần tay bà nẹ nà khám miên bè bì yên rồi bà bè kì nẹ nô mần mên chi rồi bà phong truồng tì ông lưu ông bồn hà nên khiom dịch ai nên đăng thả dương chi rồi bà phong bè kì đời xa ấy đời xa dương miên bè bì yên rồi bà phong bè cùng sẵn thật nơi khăn dương hỏi bè bì yên rồi bà phong bè nô ai nè truồng xa bà tì thư ca nơi khăn chi vết bà phong dương ở dương kết trời tam bòm non bè hà rà tì rồi bà phong bè tì mùi bởi sân chí nẹ nà mà nè ọt miên bè bì yên rồi bà phong bè cùng nè khổng chí vật tế nè nô mần mên chí kì bò ra sát tế khó cầm bì ní bàn bình chí ở dương bàn đứng chú mát thá bà nẹ nà khám miên bè bì yên rồi bà bè kì nè nô mần mên chí rồi bà phong truông tế đại ọt lô bà ôn hai nâng xông đại dương rộp thà dương chí rồi bà phong bè bì bù dương miên bè bì bà phong bè cùng nè khổng chí vật bà phong dương bởi sân chí ọt lô bà ôn ọt miên bè bì yên bà phong bè cùng nè không chi vật tế ọt lô bà ôn mần ai nâng á an tha ọt lô bà ôn chi rô bà phong bè chi kri bò sàn đủ tế ta bè nhiên bò sàn bà phong bè cùng sẵn thất nè không chi vật dương nè bê la cứ nè bê l bè l dương tổ tu l chư đòn bè Yêsu Christ nè bê l ọt lô bà ôn tổ tu l dương bè Yêsu Christ cùng nè không chi vật bè bì yên bà phong bè dương cung nơi trong chi vật ở lòng bà ôn mình bên chăm mà mong rồi máu mình bên chăm mà ngay rồi máu rồi có phạm ngay rồi máu bần tay nơi bê đai ở lòng bà ôn dương bà Yêu Sư Christ cung chi bà ông cha hoặc chi bà ông xong cua này chi vật ở lòng bà ôn cứ bà bàn bà tiên bà bình yên bà ôn sọt bà phong bà ôn cung nơi trong chi vật ở lòng bà ôn tại mà đòn hỏi để bà bình yên bà ôn sọt dương một cung nốt mũi cứ đâm bay bằng chăm chết bằng chết thả dương chỉ còn bia tại chỉ còn bia vì bê na vì bê là dương tổ tu chưa đọc bởi Yêu Sư Christ mình mến chưa đọc rõ ngày nâng hỡi ngày sáy từ chọc chú mùa thôi chỉ còn bia tí cả nà dương chưa phong ngày nâng cứ phong tổ tu dương thôi chỉ còn bia ngày nâng cứ bia miên bò sắp bà phong phong dương mốc bằng chết bằng chăm nơi không chết bà phong dương thả dương chỉ còn bia tí phi bình yên bò sát để dương mô cung này không chỉ vật
ในกรีบอร์สัตคือนำไปนึกน้อมกรีบอร์สัตให้รู้นึกធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យរបស់ផងព្រះបាទជានៅពេលដែលអស់លោកបងប្អូនហើយនឹងខ្ញុំទទួលជឿដល់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទគឺយើងមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធរបស់ផងព្រះគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់ផងយើងហើយដែលយើងមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធរបស់ផងព្រះគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់ផងយើងនោះឯងដែលយើងរស់ក្នុងជីវិតដែលពិសេសលើសជាងអ្នកឯទៀតនៅក្នុងបទកំពីក្រុមថោកខ្សែទី2ចំពោះ5នៅក្នុងខ17បានជាបើអ្នកណានៅក្នុងព្រះគ្រីស្ទនោះឈ្មោះថាបានកើតជាថ្មីហើយអស់ទាំងសេចក្តីចាស់បានកន្លងមកទៅមើលគ្រប់ទាំងអស់បានត្រឡប់ជាថ្មីវិញកាលណាអស់លោកបងប្អូននៅក្នុងព្រះគ្រីស្ទគឺយើងរស់ក្នុងជីវិតគ្រីស្ទបរិស័ទសេចក្តីចាស់ទាំងប៉ុន្មានបានកន្លងមកទៅគ្រប់ទាំងអស់បានត្រឡប់ជាថ្មីវិញនោះគឺជាជីវិតអស្ចារ្យនៃជីវិតគ្រីស្ទបរិស័ទជីវិតគ្រីស្ទបរិស័ទគឺជាជីវិតដែលមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធរបស់ព្រះគង់ព្រះគង់នៅក្នុងជីវិតហើយព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធនោះឯងមួយគឺសម្រាប់នឹងបញ្ចាំចិត្តយើងបញ្ជាក់ឲ្យយើងបានដឹងថាយើងជាកូនប្រង់ពីរដើម្បីដាស់តឿនយើងដើម្បីឲ្យយើងរស់នៅធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះព្រះហើយបើសិនជាអ្នកណាម្នាក់ថាខ្ញុំមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគង់នៅក្នុងជីវិតខ្ញុំហើយពីព្រោះខ្ញុំជាគ្រីស្ទបរិសុទ្ធហើយប៉ុន្តែបើគំនិតអ្នកនោះមិនដែលមានចិត្តគិតចង់ធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យព្រះទេអ្នកនោះប្រហែលជាអត់មានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគង់នៅក្នុងចិត្តទេយើងអាចនឹងអះអាងថាមានព្រះញាណបរិសុទ្ធគង់នៅក្នុងចិត្តប៉ុន្តែបើសិនជារស់នៅក្នុងជីវិតដែលអត់មានបំណងចិត្តដើម្បីធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យព្រះទេប្រហែលជាអត់មានព្រះញាណបរិសុទ្ធគង់នៅក្នុងចិត្តទេពីព្រោះដែលព្រះញាណបរិសុទ្ធគង់នៅក្នុងចិត្តយើងគឺដើម្បីនឹងដាស់តឿនយើងជួយយើងដឹកនាំយើងឲ្យធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះចង់យើងធ្វើមិនធ្វើជារឿងទី2ប៉ុន្តែព្រះអង្គដាស់តឿនយើងឲ្យយើងធ្វើហើយបើយើងអត់មានចិត្តចង់ធ្វើតលតែសោះត្រូវយើងមើលឡើងវិញតើមានព្រះញាណបរិសុទ្ធដាស់តឿនចិត្តយើងឲ្យធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះព្រះឬទេនៅក្នុងបទគម្ពីរយ៉ូហានខ្សែទី1ចំពុះ3ខ្ញុំអានជូននៅក្នុងខ24អ្នកណាដែលកាន់តាមបញ្ញត្តិទ្រូងនោះឈ្មោះថានៅជាប់ក្នុងទ្រូងហើយទ្រូងក៏គង់នៅក្នុងអ្នកនោះដែរបើយើងនឹងថាទ្រូងគង់នៅក្នុងយើងដោយសារព្រះវិញ្ញាណដែលទ្រូងប្រទានមកកណាប់ព្រះវិញ្ញាណព្រះអង្គប្រទានមកគង់នៅក្នុងជីវិតយើងនាំឲ្យយើងមានចិត្តធ្វើតាមបញ្ញត្តិរបស់ផងព្រះធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យរបស់ផងព្រះមួយទៀតនៅក្នុងយ៉ូហានខ្សែទី1ដដែលចំពុះ4នៅក្នុងខ13គឺយ៉ាងនោះឯងដែលយើងដឹងថាយើងនៅជាប់ក្នុងទ្រូងហើយទ្រូងក៏គង់នៅក្នុងយើងពីព្រោះទ្រូងបានប្រទានព្រះវិញ្ញាណទ្រូងមកយើងរាល់គ្នាយើងដឹងថាយើងនៅជាប់នឹងព្រះអង្គដោយសារអីដោយសារព្រះអង្គប្រទានព្រះវិញ្ញាណព្រះអង្គមកគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយដែលព្រះអង្គប្រទានព្រះវិញ្ញាណរបស់ព្រះអង្គគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងគឺដើម្បីឲ្យយើងរស់នៅធ្វើតាមបំណងព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធរបស់ព្រះជាប្រភពនៃជីវិតបានជានៅពេលដែលអស់លោកបងប្អូនហើយនឹងខ្ញុំទទួលបាននៅព្រះញាណបរិសុទ្ធរបស់ព្រះគង់នៅក្នុងជីវិតគឺនាំឲ្យយើងរស់នៅក្នុងជីវិតដែលជាប់ជាមួយនឹងព្រះអង្គទី3ជីវិតក្នុងព្រះវិញ្ញាណគឺព្រះញាណទ្រង់ប្រទាននៃជីវិតមកដល់យើងនៅក្នុងខ11មួយទៀតមកព្រះវិញ្ញាណនៃព្រះអង្គដែលបានប្រោះឲ្យព្រះគ្រីស្ទរស់ពីស្លាប់ឡើងវិញទ្រង់សន្តិដ្ឋក្នុងអ្នករាល់គ្នានោះព្រះអង្គនោះឯងដែលបានប្រោះឲ្យព្រះគ្រីស្ទរស់ពីស្លាប់ឡើងវិញទ្រង់នឹងប្រោះរូបកាយនៃអ្នករាល់គ្នាដែលទៀងតែស្លាប់ឲ្យមានជីវិតឡើងដែរដោយសារព្រះវិញ្ញាណទ្រង់ដែលសន្តិដ្ឋនៅក្នុងខ្លួនអ្នករាល់គ្នានៅក្នុងខកំពីនេះបានបញ្ជាក់ឲ្យយើងបានដឹងថាព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធនៃព្រះបានប្រោះព្រះគ្រីស្ទឲ្យរស់ពីសុគតឡើងវិញហើយព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធដែលនោះដែលព្រះអង្គគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់ផងយើងព្រះអង្គសព្វប្រតិ័យនឹងប្រោះឲ្យយើងបានរស់ជាមួយនឹងព្រះគ្រីស្ទដែរព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធទ្រង់ជាអង្គទី3
nơi khnông bong bệnh trái ai cảm ơn ông lông bồn hỏi được chồng chưa đọc bệnh cứ dưng chưa đọc bệnh bật hỏi được không bệnh bật nô bệnh bật nô miên thầy mùi thế bệnh bật ông miên bì thế bệnh bật miên thầy mùi bệnh đây được không mùi nô miên bây ông ông bệnh bồ bê đá ông bệnh rì chú bọt ra ông bệnh nhìn bò sọt hỏi bây ông nô rùa màu thầy mùi hỏi bệnh nhìn bò sọt truông chìa ông tí bây nơi khnông bệnh đọc bật cứ chìa bệnh trái ai nô hãy bệnh nhân bó sát bóng chiêng mộc đảm bệnh bệnh tiên ông nát bệnh chết nà đọc ông nẹ nà để tự tu chư đọc bệnh Yêu Sư Christ đảm bệnh ở ruộng nơi thư tam bóng nôn bệnh hạ rợt tây rồi bọc bóng bệnh mà chân được bệnh đại ông nông bồn nức bi bệnh cứ dừng chư lê bệnh đọc bệnh hãy bệnh đọc bệnh nô ông miên mạm hãy bệnh đọc bệnh nô cứ miên bây ông bệnh vô bây đá អត់មានបាបអង្គព្រះរាជវត្រាក៏គ្មានបាបអង្គព្រះញាណបរិសុទ្ធក៏គ្មានបាបទាំងបីអង្គនោះរួមមកតែមួយបើសិនជាមានព្រះណាមួយមានបាបយើងអត់ហៅជាព្រះពិតទេប៉ុន្តែព្រះនៃពិតដែលអាចជួយមនុស្សឲ្យរួចពីបាបបានគឺជាព្រះដែលអត់មានបាបហើយព្រះដែលអត់មានបាបនោះឯងដែលអាចនឹងជួយយើងឲ្យរួចពីអំពើបាបបាន មកជានៅពេលដែលអស់លោកបងប្អូនហើយនៅខ្ញុំទទួលជឿដល់ព្រះនៅពិតនោះយើងចាប់ដើមពីទទួលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះរាជបុត្រារបស់ផងព្រះអង្គយើងគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់ផងយើងហើយនៅពេលដែលអស់លោកបងប្អូនជាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទជាព្រះរាជបុត្រារបស់ផងព្រះគង់នៅក្នុងជីវិតគឺព្រះប្រទានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធព្រះអង្គគង់នៅក្នុងជីវិតយើងជាមួយគ្នាដើម្បីបញ្ចាំចិត្តយើងបញ្ជាក់ឲ្យយើងដឹងថាយើងជាកូនរបស់ផងព្រះ
nong chi vật dương đầm bay nâng ta tươn dương đắc nom dương ở dương ruo nơi thưa tam bom nong preharatay rabo phong pre hỏi để dương ruo nơi thưa tam bom nong preharatay rabo phong pre đầm bay ấy đầm bay dương bom cát phal phai rabo phong pre cứ ở dương biên công nết kết khang ai pre bởi dương biên công nết kết khang ai sát chiếm dương ruo nơi nong chi vật đại đôi chỉ nét đại là ẩn miên, phèm nhìn bỏ sát bà phong prea cùng nơi khăn chí vết và nơi phóng sát bà tây ở ẩn nét đại là miên phèm nhìn bỏ sát bà ông cùng nơi khăn chí vết ở bàn kích ông bì chí vết khang ai bình nhiên chí vết nơi khăn prea đang bây dương bằng cao phòl phai nơi phèm nhìn bỏ phong prea bà xâm rạp ổn lương phá ôn hai đường khiom đại dương ruộng nơi khăn chí vết kỳ bỏ sát bì thang ngay mùi tới thang ngay mùi phóng sát bà tây ở dương bản ruột nông chỉ vật để đặt nón đòi premium bò sọt bò phong pre mình mới đặt nón để khuôn dương vận tải đặt nón đòi premium bò sọt bò phong pre xem ra phải xem ra phải dương bằng cao pol play rồi bò phong pre pol play này premium bò sọt loài đại miền bầm buôn này không bắt công pi cả là tí chấm bù pram kho mà phải pi kho mà phải bay dây chân lạnh ông nó ó mê trái phiếp ớt mốt sâu phiếp sọp rõ smol tròn sloat bột hòi đừng khát phép nhiên bó sọt rõng sọp rõ tí bà tiên ở dương tự tuôn nơi xanh tế phiếp rõ bọc bóng rõng cứ chế xanh tế phiếp để khám biến nẹ na ách nâng dục chanh bàn bà chế đế bê đài là ổ lông vôn kích cầm đất kháng sạch chìm nơi khăn ông khó rằng mũi này không bật bì rôm trong bụng phòng bấy mà chạy thá ta bật công nứt khang sát chìm nút chia sẽ đầy sạp tốt tì ai công nứt này bè bì yến nút tướp chi chi vất nâng sẽ đầy sọc sàn cả na dương kết khang ai bì yến nó mà dương tật tuôn bàn nơi sẽ đầy sọc sàn rồi bà phòng bè nó mà dương tật tuôn bàn nơi chi vất đầy ruột nơi khăn ông phòng bạn chế bè truông sắp rất tì ơi bao lâu bồn hãy được xem này bạn tự tu chưa đọc bây giờ sự kỳ sợi chỉ riêng rõ ngày riêng rõ bên ở dương để miễn bệnh nhiên bỏ sọt cùng nơi nông chỉ vật hỏi ở dương ơi bệnh nhiên bỏ sọt nút đất nông chỉ vật dương làm mấy ở dương ruột nơi nông chỉ vật đại thư tam bồn nông bệnh hà rất tì rồi bỏ phong bệnh sau bạn dùng chân là thị thân bây giờ hãy bằng cung ổ bệnh của nông rõng để truông bàn bệnh tiên là bằng cung dương xong biên rõng cung nơi nông chỉ vật.